Udah itu. Kalau dipendam terus nggak pernah dikeluarin terus gimana? Ya buang angin biasanya mas, pret gitu. Penyakit jadi Kalau Eti apa? mager. Males aja. Batuk lagi. Batuk salah. Ditutup gitu loh. Kan udah bekerja. Ini kan Sana. Ini sopan santun, ya kan? Kan bisa ditutup. Tutup sini nih botaknya. Nanti, next silakan.